Ün toc stoffa, fil ed aguoglia muotta. Bler dapü nu dovaiva per far quist püttacrusch, ma co jeva darcheu? Sü, via, aint, jo. Qui vegnan sü algordanzas dels temps da scoletta. Nu cha til vess fat invidas il püttacrusch, ma per dir la verdà, ils ans 90 nu d'eira propa cool. Hoz es quai tuot oter. Bainvgnüts als cuntrasts. Noi eschan quia i'l Museum d'art a Cueira immez l'exposiziun actuala tuot intuorn arte e rechams. E'l fil cotschen chi'ns maina tras l'exposiziun es il püt a crusch. Las Cipriotas fan. Las Mexicanas fan. E natüralmaing eir las Grischunas fan. Rechamar. Püt per püt. Pü gronda la parada, pü diligiainta la donna. Per far üna gronda dota pü bod as faiva simplamaing chi's quels d'eira üna tscherta supergia d'avair üna s-chaffa cun aint blera bella roba. La dretta qualità dal püttacrusch grischun, quella tschercha l'experta davovart, para. Quest in reflex, lu volvin adina sil maun seniester e mira sco ei fatg. Ad propi perfect eisi, schi ei tut ella medema direcziun ed adina mo sur, sur sil PPA dus fils. E n'ha nüna l'impreschiun cha quai sia ün pa fat sco culla maschina. Io avevo priu qua schi allo eisi davos e grad. La crusch cullas cruschs, la dumonda cardinala. E qua l'absoluziun da la papessa dal püttacrusch grischun Eli Koch barmöra. In der Arbeitsschule haben sie lernen müssen, so stricken. Das sind die Mädchen alle brüllend zu mir gekommen. Ich stricke nie mehr, wenn man nur so stricken darf. Und dann habe ich gesagt, müssen wir auch nicht. Stricken ihr, wie ihr gerne wollt. Es kommt auf die Vorderseite an und nicht auf den Rücken. Per furtüna chi vala propa bella, bella vart. Ill'exposiziun Venedigsche Sterne i'l Museum d'art Grischun vegnan preschentats rechams tradiziunals e miss in fatscha a quels ouvras modernas e contemporanas. Minchüna sa imaginar quantas uras ed uras lavur e premura chi drouva per far be üna singula tuaglia rechamada. Listess, talas ouvras nu sun mai gnüdas valütadas sco art. Rechamar, quai d'eira ün hobi per signuras nöblas, per jumfras chi spettan per maridar. Üna lavur da duonnas e sco uschè suvent bel, ma inguotta da tour serius. Artistas sco Sophie Teuber-Arp han müdà la percepziun al püttacrusch, han dat nouvs impuls i'l muond del recham. Però fin hoz lavuran impustüt duonnas cun fila da guoglia sia a chasa sco eir i'l muond d'art. Quai as spievla in quista exposiziun. No preschentain ün recham tradiziunal, discurrin cul directer del museum, muossain co chi's cusa cul computer e preschentain uossa trais artistas chi rechaman sco act tant meditativ e poetic sco eir fich politic. Rechamar es per ella sco meditar. Das ist etwas sehr, sehr Sinnliches. Also man, das ist ja sehr langsam und man, man über, sitzt, sitzt meistens dabei und kann aber auch so ganz, ganz viel nachdenken und es passiert auch viel dabei und, und das ist so ein, so ein auch Moment zur Ruhe kommen. Ella cusa bain cun fil, ma na cun aguaglias e sia plattafuorma nun es platta, anzi. Isa Melsheimer vi da sia lavur exclusiva pel Museum d'art. Güsta sper si'ovra illa listessa sala purtrets da Sophie Teuber-Arp. Na per cass. L'artista tudais-cha s-chaffì üna colliaziun tanter si'ovra e quella da Sophie Teuber-Arp. Ich bin eh ein Fan von ihrer Arbeit und dann habe ich mir ihre Arbeiten noch mal angeschaut und habe gedacht, dann kann ich das kombinieren und damit dann dieses Nagelbild an die Wand gemacht und das dann sozusagen von da dann diese Fäden in den Raum gesponnen. Also sozusagen, dass dieses Zweidimensionale zum Dreidimensionalen wird. Sophie Teuber-Arp ed Isa Melsheimer, avantgardistic e contemporan, ün sper tschel. Er Latifa Zahar Atai s'exprima cun rechamar. Ils pizs da la uaglia dvaintan pro ella expressiun politica. L'artista afghana sto fugir da sia patria e il rechamar tilla accumpogna. We were living as a refugee in Pakistan. No vivevan sco fugitivs a Pakistan. Mia mamma e nossas vaschinas surgnivan dad oters chadors, büschmainta e per raps rechamevan ellas quista büschmainta. Some money instead of like they were embroidering on those clothes. L'artista afghana es üna Hazara, ün'etnia periclitada daspö tschientiners da genocid. A quista identità less ella dar vusch e fatscha cun purtretar e listess na exponer a milli persunas Hazara, a persunas sco ella svessa. It's like my protest. Mes portrets, quai es mia fuorma dad ozar mia vusch cunter ils mordraretschs chi capitan in l'Afghanistan, ils mordraretschs sistematics, il genocid dal pövel dals Hazara in Afghanistan. Ed uschea protestescha el. So this is how I protest, I guess. Milli jadas vusch e valur cun fil ed aguaglia. Vidvart capita il sumagliaint. Üna da las lavurs cha l'artista francesa Véronique Arnold expona a Cuaira sun protocols da discuors ch'ella ha fat cun lavuraintas da textilias. Ist es eine Beziehung Liebe, Hass, was ich höre? La relaziun da Grischunas e Grischuns cul Petja Crusch stat el focus da soia seconda lavur ch'el expona a Cuera. Für mich ist es jedes Mal ein Universum, das sich öffnet durch das Sprechen, durch die Energie, die ausgetauscht wird. Wir nehmen uns Zeit, um über kleine Sachen zu reden, aber die mit Intimität und Leben zu tun haben. Und das ist gleichzeitig sehr leicht, aber für mich ist es eine ganz ernste Sache, das zuzuhören und dann äh, mit meiner Sensibilität zu, zu schreiben oder zu sticken. Igl emprem discuors dad ina seria da 48 ei fatgs. Ich lese nochmals das, was ich geschrieben habe über das Treffen mit der ersten Person des Projektes. Und äh, wenn ich das spüre, wenn ich wieder empfinde, was ich empfunden habe, kann ich die Arbeit beginnen. Ich sticke, aber dann gibt es eine Zeit, wo, wo ich alle Fäden äh, zwischen den Wörtern, zwischen den Formen schneiden muss. Ich liebe diesen Moment und dann entdecke ich auch das Bild. Kommt es immer, wie Sie sich es vorstellen, oder? Ah, ich habe keine Erwartung. Ich mache die Sachen und versuche nichts zu erwarten. Es braucht Geduld, denn die Materie leistet immer Widerstand. Das gehört zur Arbeit. Mit dem Schneiden, mit dem Sticken, der Faden kann reißen. Ah, der Faden ist gerissen. Ich übe viel Druck auf den Faden aus, weil ich immer drehe mit dem Stoff. Kann man sich das vorstellen, als wäre das wie, wie ein Bleistift, das du führst, oder wie ist das? Das Papier, als ob äh, das Bleistift ähm, vertikal wäre und, und ich drehe mit dem Papier. Ich schreibe mit dem Stoff eigentlich. Apropos scriver, sin banas da Yin ch'ein tochen diesch meters liungas scriva, respectiv surcusa Veronique Arnold entiras litanoias. Es gibt der Schrift eine Materialität. Es ist eine Art, die Schrift einzuprägen in die Wirklichkeit. Was flüchtig ist, fixieren. Resta la damonda da co ch'ella s'exprima en siu art gest cun surcuser. Stickerei hat viel mit Erzählen für mich zu tun. Als ich klein war, ging ich oft zu meiner Großmutter und sie hat immer Frivolité gemacht. Das ist so eine Stickerei. Aber sie hat nur kleine Kreise nebeneinander gestickt. Und während sie das gemacht hat, hat sie mir immer gesagt, erzähl mir was. Und in meiner Familie wurde nicht so viel gesprochen. Aber es war für mich der Moment, wo jemand zugehört hat. Und da saßen wir, sie war am Sticken und ich erzählte ihr, was ich gemacht hatte und so weiter. Und einmal habe ich meiner Großmutter gesagt, bitte lerne, ich möchte lernen, wie man das stickt. Und dann hat sie mir gesagt, du hast etwas Besseres zu tun im Leben. Aber ich sticke jetzt auch. E chi chi vess eir jent da discuorrer cun l'artista, la fin d'eivna dals 17 e 18 settember ella a Cuera aint il museum per nouvs discuors. Las pussibiltats da crear alch cun stoffa fila d'aguoglia sun più o main illimitadas ill'arte contemporana. Pro'l püttacrusch tradiziunal daja pü svelt discussiuns, per exaimpel che es la güsta culur del fil? Es que uossa cotschen, blau o listess il resin da las neglas engiadinaisas? Il Museum Retic festegescha ses 150avel on ed el ha üna gronda, gronda collecziun da tailas. Quistas tailas, quists rechams sun il punct da partenza da l'exposiziun il Museum d'art a Cueira. E schi's guarda precis, i dà bleras reglas e listess es mincha oget unic. Per exaimpel quist quia. Dis e dis sarà ella statta vi dalla lavur. Ma chi ch'ella d'eira nun as sai hoz pü, quella donna chi ha fat quist siuantaman da parada. Nus giagn or oz da quei chi che la mattatscha ni donna ho fatg quella surcruscheida per la sia dota. E è franc una donna chi chi stava bagn finanzial, cun quei chi las surcruscheidas è adegna sto ün product da luxus. Pi mincha di fiss betg sto basegn da decorar quels objects en tala weise. Sot la marella da la scienziada da textilias as muossan ils misteris dal passà. Glin grischun e fil da pingola per far motivs ch'ins paran oz tipic grischuns. Sen chel siaintamang vainsa se dus liungs, siva dus neias, ch'èn ni fitg tipics per la Nagiadegna, quel, dus, quel motiv. E co vainsa meila da granat, dus nouvs da Salomon, ha giu sot allura dus buchets cun flurs. Quels motivs èn gnì surpi our da codeschs da model di sedeschavel tschentaner ad èn gnì tracto sur sur ons adegna medem. Captivant cun ver pü da strusch as chatta da tuottas sorts. Sot i set ins vei struclar tras e notg. Nox savagn oz er or da quei chi quel och è ni cusi or ed i set è pi tard ni surcusia. Quei vot er dir chi quel object ei en prem mument veiel or tschient onns pi vi chi quei ch'el è. Perche ch'ins ha fat quei savains nus er veder exact. Forse il medem motiv scu scu hoz, c'è un object ch'è pi vegl o scu üna pi gronda valeta per nus. Pütta crusch in cotschen e sün alb, liuns e neclas. La valur da simils tocs tradiziunals ha fascinà la scienza grischuna fingià dura. Quists süentamans tocca pro üna collecziun fich richa. Üna chi'd es gnüda ramassada impustüt in Engiadina e quai ha laschà stizis. Quella collecziun è in 1931 ant il Museum Retic ed jen circa 400 objects. Schi quella collecziun fiss ni mess pi largia, vessens oz forse ün oter maletg da dai stetg da crousch aint il Grischun. Tipic grischun, tipic engiadinais, pro il püttacrusch in mincha cas üna dumonda dal punct da vista. Curatà l'exposiziun han Stefan Kunz e Susan Vinç. Oz cun no es Stefan Kunz. Bainvgnü. No vain discus davart davart la dretta culur del fil pel püttacrusch. Es que uossa cotschen, blau o listess il resin dellas neglas engiadinaisas? Die Stickerei, Kreuzlistrich hat ja in Graubünden eine grosse Tradition, im Engadin vor allem, aber nicht nur. Es gibt regionale Verschiedenheiten in der Farbe, in dem Muster und da gibt es keine Antwort auf richtig oder falsch. Es gibt Varianten nach Tälern, nach Regionen, nach Zeiten und es gibt auch Varianten nach Bedeutungen. Man hat auch Farbe eingesetzt, um ihnen eine bestimmte Bedeutung zu geben. So gibt es in den Tauftüchern rot gestickt und plötzlich taucht etwas Schwarz drin auf. Wenn ein Kind gestorben ist, hat man dem eine schwarze Stickerei gewidmet und so verändern sich eben auch Farben in den Kreuzlistichen. No vain güsta vis quist vegl sientaman da parada illa contribuziun tipic engiadinais. Quant tipic es però insomma il püttacrusch in Grischun? Den Kreuzstich gibt es schon lange in Graubünden. Das ist eine große Tradition, die sich immer fortgeschrieben hat über Jahrhunderte. Wenn man ganz am Anfang zurückgeht, woher kommen die Muster, dann stellt man fest, dass vieles gewandert ist. Die Muster sind in ganz Europa gestickt worden. Die sind durch Täler nach Graubünden gekommen und haben sich da etabliert, aber sind natürlich auch Motive gewesen, wo man nicht in Graubünden hatte, wie ein Granatöpfel, wie Nelken, wie verschiedene Muster. Die hat man überall gestickt, die sind von außen gekommen und haben sich da wunderbar eingenistet. Es po eir discuorrer in quist cas eir d'appropriaziun culturala? Das ist natürlich eine große Diskussion im Moment. Ich würde das gar nicht unbedingt jetzt so unter dem Stichwort nehmen. Das sind Geschichten gewesen, die sich einfach verbreitet haben in Europa in dieser Zeit. Und was wichtig ist, dass sich das da auch etabliert hat, dass man da über Jahrhunderte lang das fortgeschrieben hat und durch das auch eine eigene Kultur geschaffen hat damit. Ün focus da quista exposiziun sun eir ouvras d'artistas contemporanas da l'uschenumnà Oriaint. Perche til interessa quist aspet? Es ist ja ein Teil von der zeitgenössischen Künstlerinnen und Künstler kommen aus dem Vorderen und Mittleren Osten. Aber die Ausstellung hat ja eigentlich drei Kreise. Es gibt die klassischen, modernen, Sophie Taeuber-Arp, Kirchner, wo das Stickerei in ihrer Kunst gebraucht haben. Es gibt im 20. Jahrhundert Künstlerinnen und Künstler, die die Stickerei zu einem Medium gemacht haben von der Kunst. Und im zeitgenössischen Bereich ist das auch ein verbreitetes Medium. Und dort haben wir versucht, auch Künstler und Künstlerinnen aus dem östlichen Mittelmeerraum bis nach Afghanistan zu nehmen, weil natürlich früher auch die Motive aus dem Raum nach Europa gewandert sind. Davo no vezzaina üna ouvra d'art da l'artista Gözde Ilkin chi lavura darcheu cun motivs tipics engiadinais. Perche sun quists motivs interessants fin hoz? Wir haben hier eine Künstlerin aus Istanbul, Gözde Ilkin, die gesagt hat, sie mache eine neue Arbeit für unsere Ausstellung. Sie will wissen, was ist da in Graubünden gestickt wurde. Und sie hat sich vertieft, sie hat die Sammlung angeschaut. Und was sie festgestellt hat, dass es Motive sind, die ihr auch vertraut sind, wo sie kennt aus der eigenen Kultur. Man hat auch dort für die Haustür gestickt, man hat auch dort in diesen Lebenszusammenhängen gestickt, wie bei uns auch. Und plötzlich vermischen sich die Kulturen wieder. Und das ist hochinteressant in unserer Ausstellung, die wir hier sehen. Ed uschea as poja far ün arch da l'Oriaint in Engiadina ed er inavo. Grazie fich per quist discuors, Stefan Kunz. Meis tat d'eira rechamader in lavur chasana. Bler dapü nu saja oter cha cun be vainch ons ha'l stuvü dar sü seis manster. Perche i nu's rendeiva pü. Las maschinas han surtut la lavur dels rechamaders. El es lura i a lavurar pro la Retica sco blers oters eir. Quai d'eira cuort avant la prüma guerra mundiala. La potenza da la maschina e perche chi's drouva hozindi minchatant la mür dal computer per rechamar o surcuser, muossaina uossa. Melli pezs per minuta. Melli ed 840 variantas da pezs. Quai è surcuser el ventinavel tschentaner. Ed ella ei l'experta, Gabi Seeberg. Nus vein dau ad el il maletg dil schigentamaun svegl cun l'incumbensa da crear ina nova versiun. Was mich hier inspiriert hat, ist einfach das Musterteil hier. Das möchte ich nachzeichnen, nachdigitalisieren und meine Interpretation draus machen. Ich wähle eine Farbe raus. Ich schaue hier unten auf meine Farbpalette, Farbe Nummer 31. Damit möchte ich arbeiten. Und die Punkte setze ich einfach nur an den Eckpunkten einmal. Und wenn ich dann fertig bin, drücke ich auf der Taste Enter und das Muster ist fast schon fertig. So, jetzt wähle ich hier aus der Werkzeugpalette Spiegeln und Verbinden das Werkzeug Kranz und dann verteile ich die Muster, schaue einfach so, wie es mir gefällt, so wie es mir zusagt und schon ist die Mitte von meinem Design erstellt. Ins ha luvrà cun musters ed elements ch'il program propona e porscha. Ins ha denton era sez creà figuras. Alla fin agiunta el aunc ina flur gia preparada. Per ella, che lavura dapi 30 onns cun programs da surcuser, va tut sco da beiber aua. Mo co statti cun entschavidras? Ich denke, das ist so ähnlich wie beim Nähen. Man soll sich die Messlatte nicht ganz hochsetzen. Man soll auch nicht einen Mantel beginnen beim Nähen, sondern ganz einfach. Und so ist es auch bei der Software. Sco a nus muossa ella biars auters da surcuser cun la maschina. Ed ei seigi adina daplirs che s'interesseschien. Il fil che la drova ei pli loms ch'il fil normal ed el ha dapli terlischur. Era la guila vegn midada. La guila speciala ha in spitg rodund, per che la donnegeschi buc ils pézs gia fatgs. So, ad ussa ei la semtgada. Naven dad ussa lavura la maschina persula. Ella entscheiva cun besch, cul fil da basa. Meistens gehe ich auch weg und wenn die Maschine stehen bleibt, komme ich und tu den Faden wechseln. Ansonsten bin ich bei der Maschine manchmal, um einfach das Muster zu beobachten, weil es mir einfach gefällt, weil ich einfach sehen möchte, wie sich das Muster entwickelt. 38 minutas drova la maschina per surcuser gl'entir muster. A per finir aunc ina cefra. Quella maschina cheu cuosta 6391 francs. Ei detti denton era maschinas da surcuser in bienton pli favoreivlas. E qui avaina il resultat bel e fat a moda fich efficiainta. E tscherch quia precis l'incuntrari. Il plan, il flow, il meditativ, eir l'imperfect. Dar da far alch als mans. La via es il böt. A bun ans verer. Püt a crusch, la crusch cul püt. E aint e. ed oura.